Oh, Udah deh, Bang, ya, udah ya, udah ya. Udah. Sian dia ini. Sian banget deh. Udah, Oke. Udah, makasih aja dulu. Pangkalan desa di kota, Persatuan Betawi harus punya. Cakep. Musuh pantang kita cari, jual kita beli. Sekali lagi ya, sekali lagi, sekali lagi. Persatuan Betawi harus punya harga diri. Oh, sama. Musuh pantang kita cari, dia jual kita beli. Nah, udah ya, udah ya. Buset. Jadi yang nyanyi siapa? Yang ini? Gitu. Nih, biarin dah. Hujan-hujan kita nyari ini aja nih. Nyari jande, Nah, Bang. iya. Nyari jande. Iya. Nah, tahu aja lu. Nah, kita nyari Makelande. Ini nih. Saya perawat Aceh, tapi sayangnya Kagak ada yang jadi. Dimakan jande, di padeng liu, ada jande, rame aku, cari cari, duitnya tak Dengan Bang ini, kalau lelaki buat tinggal begini, tentangnya tinggal tarik kita begini. Mana kopi? Ya, terima kasih Pak Robi. Wah. Calon pengantin, calon pengantin. Aduh, akhirnya sampai juga. Habis. Ya, lumayan loh, lumayan loh. Dua ini sama. Oke. Mediangi. Nangkelan. Yang mana hutan terus, yang berat terus, dua-dua bersama. Udahlah, usah deh. Aku lah. Nangkelan. Udah dah, Bang, ya, udah ya, udah ya, udah. Sian dia ini. Bang deh. Udah, Oke. Udah makasih aja dulu. Nangkelan deh. Bang, udah, Bang. Bang, napas dulu. Bang Bego. Napas. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.